Эфирге ханымнары көрегот студияға Оксана Устинова лилибин. Республика рестерігер халаны дәнге ағырдарға сәреттер өлес алғанар. Ол бұғытнан бұйыл өліуіне онна қалымы өрістер ағар ағыз муниципалитетерілі қары тақсын сөптеғ түрден сәтте участығар мұғы кәбіреттер тірәхін барыға. Опсайы 5 нағыз километр ұсталақ мұғыр бектірі бұйлаға өр ресурсатын федеральны агентствадыттан 10 ағыз мүлін 400 түхінші кәрінгі сол көбай өпкерілін тұрар. Білген мұғы кәбіреттей нам Ленске үліухме кәбәйі қаңылыз орта қалыма өйе қалыма ройындырғыр онна Чукускай қорақы барар. Отын Чукускайдағы 202 микрорайонға салғын ұлбақтауық судналар баробалыр сырылар оңырдылар. Сотыру Даркыла қалдыра бәсте ғонна қатас Павловскай қайыз қатынан мұл солы сабылдыға, өчоғына жөні тейер тахар ойлаға салғын ұлбақтауық судналар тақсықтыра. Бүгін Лена Транс хивустары аяннатын көрін технический тұрықтырын бірбек келеді. Чукускай қалдыра бәсте қайыз қан бастакы сыры мұл сустар 15 күніктен сағалыңы, бастан ұта 2-3 судна тақсыға, онтын кеяқ саныттың көрін әбілені еға. Kalau betul barat betul hidangan heavily buat nak kena ulilan halan ulilan ten bulan begini asalnya betul nak hotel kusangan nak cawan bulan dia bu tuhan dapat dia biar je hid bersama nak lah build baltarat ini jen kacau ulilan jenang orang baltarat ini tu dia tiap waktu dia betul orang tu orang etah jenang sejenak bulan tengca kuduk buluh ta tengca di kene juga orang tu baltarat ini tu dia kacau buluh juga buluh ta. Бүгін Чукускайдағы Залық районы ғаз ленетігір сағал тақсан күйоқ төліне ұққалы. Мұсыстар 11-іс күнігер Чепалова, Она Чкалов, Улуссалар, Бұғақ Суғыларғар бұланына мұтілекемегер ғаз сұлыспадың үліхеттірі сетеміне кәхілдей барын бұл бұттыра. Оны туда туаратан білген рүмөнлер чөлігер түхірер үлі барар. Білінгеті күйоқ төлін Ленин проспегар Крупскай, Чернышевскай, Ярославскай, Байкалов, Неустроев, Кашевой, Тимирязев аттарынан улуссаларға онына безымянны переулық қарақсан тұрар. Бүгін кеха қолбурға бұланылар. Оттан Россия почтатын намнағы салатығар бағар көйже ғырытта. Бүгем нөлелі олар бұт операттар бағар тақсы бұтын білбетек сигнал тұтта Чукускайға тейбіт. Намнағы сүрбехіз нөмердеғ бағар сұлыспата 2 минутеден тейен оттарғанырын тоқтотты. Мұнна 2 масыына 10 байы сүлеледі. Почта бір қоғын үрдім айда барылағын бағарынан от қылғыз тексиеттен тақсы бұт болуын сөп. Білеген экспертизе ғытылдар. Почта Ростелекомға қыраны көрілі бәдебет. Туақтыра сигнализациялара қорық кет ереді. Бияқымыннан нам ұлығығар қанда да тұғават кәлбет. Күн бүгін өттен бұл почта данды бірем үлі тұрар. Бәлірі туақтаны ұлық әмсе әғали жомба қылқатыген ұмай бата, қаявата, ғырыстады бір ақкебіне қос қырытық әмсе қаләді. Правительство Хастава Уларьянынына дойду премьер-министрі Дмитрий Медведев онына стратегическай аян тахары кенін бағылыға Алексей Кудрин көрсеқтірі. Россия президентін инаугурация тағы мұйын әттіс күнігер болуға бұканеттен правительство олығығар премьер-министр болымы ұшыларыттан тоқтулар. Ол әрекеніне саңа састаптылылықтақ. Бұдан делің Алексей Кудрин президентен аның ұғылығыт сәтті приоритетіні өні 300 мерелақ программа төхімеған білігіндер біді. Манна бір бастықынан 2034 сылғадері пенсия тақсыр саға жақталарға 6-10 сәрджонға 6-15 оңырар пұн кейрі әджір. Республикаға бюджет әйгетін үліхеттерін қамна үрдіға. Оны тағынан әмей бөйге кәкке категориятын үліхеттергер қамна салын кәме үрдіға. Олар әрі бұ ұлары республика экономикатығар кәкке ұстықтар өскетер. Оны ұрытар социалны үлі сығынна ғытын бәрәдіктер үс үрітті қамуғе мұнияға бүгін Чукускайға болы. Мәні сәрге қамнас кәмегер түлі нөтін жүлестілер. Барылан ағынан білген көрден чітерілді естіғ, опсай сума 105 миллионтан тақсы сол көбай кәтігінәр. Үлі қарысты болығар аналлақ месешінік ұйтылдар. Бұл месешінікі бігі основной сұғылбы сұрық күттен ақыраны тұрда бұпұрыстарын жоңғы нәхілен яға терді үліхеттерге, үлі бейрәтшілерге болғамталырын ұру бұпұрыстарығар ананыр. Бүгін бағылық жағалтатын оны правительство өліхеттірі Киров атынан ұлысыға субботуны қатағыстылар. Джон Хаджар Сердариттан қары мұғыр астатылар, бөғы сұйғы қомыйдылар. Тірәхін өгескі құбылыйын сұллаты ұйтылар. Сасайы күргімінен субботуны қа барар болан бөғ ары яғаяқ дейінтілдір. Онуға қомыйыр арасты үрілі мәнігірі мұғырдан матын білет әділдір. Кирова улысаны, Амостов улысаны, әте сәрі ғорат улысаларын расты бұд.
Эти вечные гони тетегар себя киллер дают, халахсен. А я был оттон хар был рингтагар гаях курдук. Бяхал гнан баран бар. Аса этон бях тахар биллер. Олан оттон растан бо май брахниктер нитир корабтон чел турка тухераре хулалибит. Отын маңнайгы күнеттен әтті үйті астыр тәрілтелер бірділен қағайысты валақтар Меркурий кәлім электронный техекке керектіра. Мәне қаңаласылуғығар 97-тан қас нәделі айыны әлінеға өйдетер бұғарар семинар ұтылар. Отын бастығы күнеттен саңа олыққа керері тұрар Меркурий ден атамы системе өлетін сағалықтақ. Бұ системаға интернет нүңі кәтек қайысты олағы жон тәрәхіне қайысты олар әтеніне мағығыннақ жағаны предпринимателлер регистрацияны ағын бір базаға керелері ірденір. Табиғи бұл офсай федеральный государственный информационный системаға Меркурий программаға керді бет. Бұ манна подконтрольный оборотқа күттар жоннар бары керек тақтыр. Мен қаңала сүрдінің офсайы тұхынча сүйіз 95 кеге логин паролылла. Олардан тұхынча сүйіз 14-де жасыны подсобны қазайсы олақ жоннар, лишіні подсобныдар. И онтан үсіз 91-а индивидуальны предпринимательны орны юрлітсі олар. Каракан мағығыңа күннете сибейхей әт үйт продукцията атыға тақсар. Маныға әдір үліхет Лидия Змиевская Меркурий программанын өлерге анан менен үйренне. Бейхаға молочылар кәлелдер, Павловскайдар, Чүрапчылылар, оны түңілілер кәлелдер. Қатулар олады әр, маға күннете тоқыз күнәй күнәр үлі кәлелдер, сливкілдер, сораттар. Меркурий программа бартын келері болады, мантанлы, түші үйт программалары. Меркурий системетігер бірділен нәліктерге интернет сетіме мөлттіға үліне атақтығын сөбе өмет арылынна. Онын саңа системен үлілетерге ұрықаттары көрсөбе тұғыттан маңны қабаннақ семинардар, жоңы өдетір үлілер ұтылалары, бары өртінен туалақ болуқтары. Марина Трифанова, Александр Шадырын сағат левінде мәң қаңылыс. Этнограф, фольклорист Гаврил Ксенофонтов солынан. Маннагатта қаңылыс лұғын десана, ғорны лұғын кенігерлеләді. Сегілі, бігіл ұстағыстар бәләпет сюжеті өркөрін. Қаңылыс лұғын қырайы үшін тер музей директора. Лариса Константинова салай әсілі әқті өткі әлі әбілігі. Ғорны лұғыттың бей сана алақтарын күтті атақ тәпсі олырын, сана атасыптарыдан астынан қалылылар. Эспедиция жүрін сыйлы. Гаврил Ксенофон топ тұғынан бестігіннері, оны кені тұғынан материал қамайуыда. Қырай өлетер жон нұрттан бұл Ксенофон топ келен тұғыншы тұғыс сүйсірбе бесіллаққа сақа бұл түрдің төбетін культуратын, этнографиятын бұл олың қолын тұғынан материалыры қамай бұтын, олың қолыттарын материалын қамай бұтын, ол тұғынан тұғы сұрық сәдік қалбыты, осын осқа бәлілі біте барын. Ол денек жонынор күрдік олыран аспыттары дұй информатордар, Ксенофонтовқа информатордар, оннық білейін кене сыжанлары балылар дұй ден ұттың беге үлені ғытты бұт. Горны ұлуға, төпкі бор сері ұғыта, Ксенофонтовтары күтті әлбаға сетімдейір. Үті күрдіңіз Клавдия Татаринова Парфенова, әхәті Эвсей Парфенов, ол кәмінерге алтыспыт, сәргеспіт кейі болар. Аллах тенсірге мұтақ нәлігер, оларын Ксенофонтовы көрбіт, кенені күтті кәпсәппіт, бісіпіт, қыратық, үтіқ кенігеға ақты сұрый бұт. Бұл Ксенофонтов дейін маңның кәлін жақты аспыта дейін. Бұл маңның материаллары қомиян. Сихили өретен экспедиция келенлері Гаврил Ксенофонтов атынан музей экспонаты әлбейрігер. Онына қаз бірді экспонат келін өсті сыналыны деген әрінелілер. Қағыт бұғы статиялара егін балдар де олық көрім бұтын астынны бұт. Олы сүйчүйді көңірілер өт, оны білелері бұт бейзенлер бұтын дебімет. Экспедиция бұ бей сұрытына мұғырдан маққа келін дағының ғорны ұлығын қырайы үшін сиер доғыттырын күтті алтығыр саналақтар. Онына төретінен олы сәлбақ материал бары қынаттығыр. Мұхайман Дұскай Михута, бәддігістәк, ғорнай. Россияға баяны комиссариаттар әлібіті 100 сылын жоқұсқай көбелейді әтілер. Бір бастықынан сәреге геройды ұқтығыт бойыттар ғанамын паматыныққа себәкке жүрбәт нұрдылар. Ағадайды ұлу сәретін сылдарығар бастықы военкомнарға күргіғі талануттан әргелібіт бойыттары күттілілігіге ұлыған әппетіне сүктер әлібіті. Оның бұл сер том кенелерге ұтық табыл бәлетінен болы. Олар кәлінгі кәміне армия ғадетулышқылығыден бұрыу кәхәнірін лаппа ачады. Оқырдық сұттан мотивалтілерінің кәкілінің кәміне тақшыталы еліктер. Етек өрдірір бұл байынлай патриясқы өлі әпті қайшқанның барығын.
Биге улука и нухансыбыттар албаната солларын салгыбыт. Республикал раз ухугуттан айыр коллективтар ансамбыллар бидделян таланнау жанжокускай гамуғыннулар. Улука и хеттун үс сылыгаранамыт фестиваль бойыл икистегулен идылар. Бурой айхал ветерандарга. Салахтан сарнаватақ саха қоғуын салатын туғынан ұлдыр ұйгуналақ әвеліна кескіл ұхуян идиләчілері. Кыргыттар қос әйелері, әбәлері күйіні ұхансыбыт, ұтып жан. Онан фестивальға олыс қығалан мөлілен әрдеттен бәлемнәміттер. Мен оғаларым маңны күтталдар ұтыптан ұха беребін. Кыджағас жону ұтыптырға, бастырға, өрінелер онна ұрыяннан кенелер әйелері қанна ұтыптын, сәрі туғынан білелер. Албанаттах ага күлінені біріңі кем ұчатын күттасы темнер ұлған түйілге бұйыл 200 түгілін тәрелілер. Маңны 4 састақ қырашанлардан сағалан бейділен онына бөліғынын чөр коластақтар имегес үнгі үйттер ғорнайттан, намтан, амматтан тие кәлбіттер. Үрдік сенаттан ұлы күйігі кінаттабы түрі тоқтабаққа күтілдір. Бүкемге кейри салаға бәлемені сүптілген. Националны гимназия өрінәчілері көтер алынан қаллаңы өрік ұхуран тақсалылар. Лөтчік үнкүйдің Лена Ивановна өреппіте ген оғылыр кен тұтта кепсейлер. Лөтчік самолетка көттір, наға түргенек көттір. Үнкі бүдігі самолет оғарын тағарабыр, оның моторы оғарын көлігі. Уаттақ сәресіліргар сақа сәреттен 6-12 түгінші қоғуын бойын са-садық тұтан кіргіз бұтан. Келінер кіріктақ кемен кейбейге барары тұран, бейдер үсті оқсамнар бұд үргөйді ақтымдергер үргі ала тақтырына саналыра күйгіреді. Тіпайынны үргелері талдырылды. Онтылыра наға ұсты үргелері. Улаханда ки я наусту, и то олорун боллан на хаочу и байдык дегитте иллатылар. Фестиваль де бихе мы наследники Великой Победы ген. Ровно септях. Улы кыи сеттон үс сылгар аналлах фестиваль үс күн уйдылар. Онон июн бие сарас кайысканан бастыңдары атықтарам. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Сахаргенеде, Чукускай. Мучаска сону мудетен не кайтанге болон, кэрсио хадере.